Jangan hiraukan orang yang berbicara di belakangmu, karena mungkin saja bukan kamu yang dibicarakan. Jika Tuhan belum menjawab doamu, bersabarlah dan ingat bukan cuma kamu yang berdoa. Jika orang itu menyebutmu jelek, janganlah berputus asa, belum tentu orang itu berkata bohong. Bekerja itu lelahkah? Lelah, tapi saya tidak bisa menangis karena tidak aman untuk menghapus air mata saya saat mengendarai sepeda listrik. Bekerja tidak hanya bisa kaya, tapi juga bisa berteman dan mendapatkan pasangan hidup. Selama saya bekerja cukup keras, bos pasti akan mampu menjalani kehidupan yang dia inginkan. Semangat, para pekerja. Jangan menangis, para pekerja. Ada orang yang sedang jatuh cinta, ada yang memandangi laut di malam hari, ada yang bahkan dengan 7 atau 8 jam alam pun tidak bisa bangun. Selamat pagi para pekerja. Para pekerja, percayalah pada diri sendiri, selama Anda bekerja cukup keras, perusahaan pasti akan menjadi semakin kaya. Cara terbaik mengatasi insomnia adalah dengan begadang semalaman. Selamat malam, para pekerja. Tidak ada pekerjaan yang sulit, yang ada hanya pekerja yang berani. Tisu toilet di rumah saya habis, saya duduk di toilet sampai ibu saya pulang kerja. Siswi itu dari kelas mana? Ironi dalam hidup, manusia menciptakan ponsel, ponsel makin pintar, manusia tidak. Nyamuk adalah contoh binatang yang sangat diperhatikan manusia, dia nggak sakit aja kita kasih obat. Terkadang kita membutuhkan kesendirian untuk merenungi hidup, tapi berhati-hatilah ketawa sendiri nanti disangka orang gila. Cobalah melihat dari sisi yang tidak terlihat. Jika tetap tidak terlihat, cobalah menyalah lampu sendiri nanti disangka orang gila. Anda mungkin hidup 10 tahun lebih sedikit jika Anda bekerja, tapi jika Anda tidak bekerja, Anda pun tidak dapat hidup sehari. Selamat malam, para pekerja. Dia sederhana, bahkan jauh dari kata sempurna, tapi entah mengapa aku mencintainya di pagar love. Taksi dipanggil sudah telat datangnya, nggak punya kembalian lagi. Suatu ketika ada kupu-kupu cantik yang terlalu lelah untuk terbang, dia belajar mengemudikan mobil dan menjadi pembalap mobil tercepat di dunia. https://fpt.nlink.net/xpgg/erit_ts_rm. Walaupun aku tidak jago main balap seperti balap bra, aku relakan asal kamu yang jadi garis finishnya. Abdi vehicle map ke size, saya pikir saya melewatkan sesuatu. Oh, itu kamu. Biarpun katanya nggak higienis, tapi makan di pinggir jalan masih jauh lebih sehat daripada makan di tengah jalan. Bila kamu gagal hari ini, jangan pernah menyerah. Ulangi terus kegagalanmu sampai bos kamu yang nyerah. Apa yang kamu anggap sebagai bau terburuk di dunia dan kenapa? Berbicara dengan kamu selalu membuat saya dalam suasana hati yang baik. Bintang di kelas yang mana ya? Meja dan kursi sekolah terlalu keras mempengaruhi kualitas tidur saya. Hari ini saya sedang kesal. Saya tidak ingin pergi ke sekolah. Guru, baiklah, minggu depan datang urus proses putus sekolah.